Pernah kepikiran nggak? Kenapa motor MotoGP nggak pernah dijual ke umum? Motor MotoGP dibuat khusus untuk balapan, bukan untuk dipakai di jalan raya. Mesinnya sangat ekstrim, butuh perawatan khusus, dan tidak legal untuk jalan umum. Selain itu, teknologi di dalam motor MotoGP sangat mahal dan dirahasiakan oleh pabrikan. Itulah sebabnya, motor MotoGP hanya bisa digunakan di sirkuit. Follow Restline GP ID untuk fakta MotoGP lainnya.